Bugünki künde öz sağlığına diqqat ayırğan bir çoq insanlar öz kündelik ratsionına faydalı mahsulatlarnı kirsetmek tırışalar. Böyle mahsulatlardan biri kletçatkağa bay olğan yemeklerdir. Kletçatkanı qaysı malzemelerde tapmaq mümkün, aceba? Eger de siz güzel beden ve sağlam vucudınıñ saibi olmaq isteseñiz, kletçatka sizge yardım ete bile. Bugünki künümizge doğru ratsion, bu tek sağlam ve yağsız aşayt degil de, bu birinciden, aşımızda böyle faydalı kletçatkanıñ barlığıdır. Kletçatka bu böyle qaba ösümlük lifleridir. Şu lifler vucudımıznı faydalı mikroelementlernen teminlemek yardım ete. Kletçatka bir fırçı kibi aşqazan yolunı temizley eken. Клетчатка – это очень важный компонент нашей пищи. Это такие волокна пищевые, которые не перевариваются ферментами человека, но они перевариваются в кишечнике бактериями. И это очень важно, потому что бактерии помогают формировать наш иммунитет. И все зависит от нас, кого мы будем кормить. Патогенную флору, либо симбиотную, полезную для нас. Вот, поэтому клетчатка обязательно должна присутствовать в рационе человека. Kepekniñ sabalıqtan soñra aşaması vucudımız içün pek faydalı olıp, kün devamında tendürist olmaq yardım ete. Samые лучшие источники клетчатки – это, конечно же, овощи и зеленые листья, потому что там клетчатка живая. Но ее много и в других продуктах. Например, в бобовых, в крупах, во фруктах, в сухофруктах, как я уже сказала, в овощах, корнеплодах и так далее. То есть вся растительная пища содержит в себе волокна клетчатки. Kletçatkanıñ faydalı tarafları aqqında pek çoq aytmaq mümkün. Lâkin şu aşayt siziñ sağlığıñızğa tek fayda ketire bilecegi aqqında iç unutmañız.